Bakhona abaphulaphuli. Sithethile ngesakhono sokumamela. Namhlanje sizakwenza isakhono sokuthetha nesakhono sokufunda. Siqale phaya kwisakhono sokuthetha. Isakhono sokuthetha silula kakhulu kuba kukubonisa zonke ezazinto bekuthethwa ngazo phaya kwisakhono sokumamela. Kukubonisa ukuba amehlo uyakwazi ukuwasebenzisa. I-tone uyisebenzise ngendlela efanelekileyo apho kufaneleke ubonise ucaphuka ukwazi ukubonisa ucaphuka nokonwaba njalo njalo. Kuyafuneka ukwazi ukuthoba usenyusa ilizwi apho kufuneka khona. Ubonakale xa ngaba ubuza umbuzo naxa ucacisa intetho nje. Ukwazi ukulinganisa ilizwi lomuntu othile, umzekelo ukuba ngaba kuthetha utata ulitshintshe ilizwi, ukuba ngaba kuthetha umama ulitshintshe ilizwi libonakale ukuba kuthetha abantu abohlukeneyo. Okwesine, indlela yokusebenzisa ubuso, facial expression, nayo ibonakalisa ukuthi uthetha ngantoni, uvakala kanjani, uvakalisa into ethile xa uthetha usebenzisa ubuso bakho, ukhilela umphulaphuli lento sukuba uthetha ngayo. Okokugqibela, ukusebenzisa izijekula. Izijekula bethunana kukusetyenziswa kwamalungu omzimba, izandla, inyawo, wonke nje amalungu omzimba, unqwale, unikine apho ungakholwa khona, kodwa ubonakalisa ukuba uzoba umfanekiso ngqondweni kulomuntu umameleyo ngalento uthetha ngayo. Silula kanjalo ke bethunana isifundo sethu esithetha ngokuthetha. Esokugqibela ke isakhono sisakhono sokufunda. Isakhono sokufunda sona sihamba ngolhlobo. Masithi uyinikiwe incwadi nathi phambi kwakho. Ufanele ukuba ufunde ngayo. Zinto zini ezibalulekileyo xa ufunda incwadi okanye ufunda ibali elisencwadini? Ezi zingcebiso ke bethunana usenokusebenzisa nolunye uhlobo lwezinye izinto esiza kubangela into yoba ukhawuleze uyazi into ebhalwe ngaphakathi encwadini. Okuqala, fanele ukuba uyijonge incwadi le uza kuyifunda apha emaqweqweni. Into ethetha into yoba uqala uyifunde incwadi ngaphandle emaqweqweni wayo. Intsingiselo iyakwazi uvela kwapha emaqweqweni xa ngaba umbhali ngumbhali ophume izandla. Umzekelo, ujonga imifanekiso esemaqweqweni, ujonge umbala weqweqwe lencwadi. Umbala weqweqwe lencwadi linayo intsingiselo, nemifanekiso ngokunjalo ifanele ukuba ibe nayo intsingiselo eyinikayo malunga nomxholo wencwadi. Tyhila incwadi ngaphakathi ukuze ubalekise amehlo kwitekisi. Funda ngokukhawuleza amagama athile angundoqo nakhangeleka ebalulekile ekunikeni intsingiselo. Funda iziqwengana ezithile ukuze ufumane iinkcukacha ezithile ngetekisi. Xa uqwalaselisisa isigama esisemxholweni, sebenzisa ulwazi onalo lwangaphambili ukuze ulunxibelelanise nolo ulufumana kumagama omxholo. Jonga ngokunzulu intsingiselo zamagama, uqikelele ukuba ibali lingantoni na. Loo nto inokwenza ukwazi ukucazulula nokuhlanganisa umxholo webali. Ukuba ngaba amagama ufumanisa enobunzulu, khangela isichazi magama uwajonge kuso. Kodwa ke ababhali abaninzi baye bawanike phaya ngasemva encwadini
amagama anobunzulu, bathi bakugqiba bawacazulule intsingiselo. Kangangokuba ayide ibe ngamagama kuphela, baye benze neziqwengana ezintsingiselo zifihlakeleyo abangaba bazibhalile ukuncedisana nabafundi bencwadi. Siphela apho ke namhlanje isifundo sethu. Esinye isifundo sokubhalwa kwebali, ndicinga uba sasiqale ngaso. Uyakuphindela phaya apho sasiqale khona ukhangele indlela yokubhalwa kwebali. Enkosi, sicela ngoko ulike, uviewwe, ushare, usubscribe.